Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Thermo. Ja, so, nu will ik mien ne'e Trecker hier mal bi't Plögen utproberen. Even kieken, wat de so utfrett. Mutt ik Feld Nummer 6, mutt ik hen. Nummer 6, dor fohr ik hier drup dör. Oh, dat is hier. So, dor mutt ik eerst mal kieken. Hier mutt ik jetzt noch. De lange Striepen is hier, dor mutt ik hier. Genau. So. 6 Meter, süht goot ut. Ik do ja immer en beten weniger. Dat is en ganz blöden Acker hier. De Anfang, de liggt ganz blööd, weet ji dat? Ach. Ah, bün ik en Dussel, ey. Oder is se noch? Nee, is so bleven, okay. So, ik glööv, hier fangen wi an, wa? So. Kurs opteken, anfangen. So. Genau. Fangen wi eerstmal mit dat Vörgewende an. Wacht, wacht. Ik will noch in. So. Los geiht. Oh. Ja. Dat is nich richtig so. So stell ik mi dat egentlich nich vör. Mist, ik seh dat nich. So. Eenmal. De Lenkeree hier do ik mi doch noch sturen. So, dat is nu de tweede Bahn hier. Gott sei Dank seh ik dat noch nich, wenn de Hölper dat hier maakt. Eenmal rüm. So, een mehr. Wat mi hier gefallt bi dissen, de hett en herrlichen Wendekreis, ne? Wunnerbor. Is zwar 'ne Katastrophe, aver So. Nu warrt blööd. Ah, ik weet, wi köönt vörher eenfach eenmal in'n Kreis hier. So. Un los. So, denn mööt wi hier ok noch en Vörgewende basteln. Oh. Mann, de Knape mutt aver ganz fein rieten hier. Ey, dat mutt man seggen. Dat geiht goot. Hoffentlich kaamt de annern dor naher mit torecht. Nee, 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 nich vör den Boom. Ah. Wenn de dor man bloots nich hangen blifft. Wenn de jetzt vör'n Boom haut hier, ne, denn harr ik de ganze Schiet noch mal opteken kunnt. Naher mal kieken, wenn de John Deere hier an Düngen is, wo dat denn geiht. Ui. Man goot, dat dat in't reale Leven nich so funktioneert. So. Dat ene Ding ok noch mitkrieg. Ah, dat weer wat. Na, na, nee, so. So, do will ik dat mal in Binnenansicht sehn hier. Ja, super. Kannst mit arbeiden mit dat Ding. Ik mutt doch nu endlich hier den annern dor. Wat denn? Den Modus dor. Aver veel an sehn kann man dor ok nich, ne? Ja, op jeden Fall, de Kolleeg maakt mi Spaaß. Dat is miene. De mutt jetzt poor Stünnen ofarbeiden hier. Ik heff nämlich noch poor Feller to plögen, de ik dat eerste Mal infohren mutt. De Crossplaystrecken nehmen. Un denn mutt ik dat nie nich weer doon. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Dat sall aver woll wat düren, wiel ik jetzt hier jede Menge to plögen heff. Vundagen. Et sien, dat Weer warrt beter, denn kann ween, dat wi noch döschen doot. Aver dat lett nich na. Meist regent dat ja de ganze Dag dör, wenn dat mal regent. In Südhemmern. Ja, ik maak denn hier noch even den Rest fertig un wi seht uns denn bi't nächste Mal. Bet dann, winke.